Upasok upasika lok, Sottokirti Bhante name mor ekko sisyo age. Ar Ojit Kirti Bhanteyo mo sisyo. Te Ojit Kirti Bhante ta sisyounore bekkune Omuk Rotno, Somuk Rotno nang hoi de. Ek somoy garit guri jer, ikko upasika Sottokirti Bhantere hotte, "Bhante, Omuk Bhante bile toma Santipurottun, Santipuro Bhante." Te Sottokirti Bhante tare uttor dilo de, "Noi, noi, noi. Sibe ama behut, behut hor." Iya. Ojit Kirti Bhante ta bor bei, tar bor beiyo hoji. Behut hor, behut, behut. Behut obode. Siyan olode hi beboharik sotto. Sei beboharik sottor sutro dhorinei ei Pulinpur Bono Biharor oddhokko Gyanojyoti Bhante mor behut. Iya. Ami Boyso Bhante loi Sajonokit Bhante. Ami bei do. Dhormotto bei. He te olode Boyso Bhante sijjo. Sele to mor behut te. Ei hutto behude ihul uhul guri ami hub alada dul guri agi. Ei Sugro sere Baguro para. Er agedi iyen hono bhante no hette, mui age icchong idu, hi hoi, ei Bharotbasi name mor ekko classmate osuk oyede, ei je sutropat guri dibatte, ei jaro bidiredi amare ton dinei di ek salli guri ekka ghor tuli don, salli don ai, se toledi her hi ude bije don. Ei sot ek ret oye. Te hotte bhante oye udori, ejo her hojje theno pang. Ecche de tebil hoi ekkere ara. Karon her hojje tele tolattun hi udi gorom ude do. Ekkere arame oye. Te se por poroi ei Sugro sere Baguro parar loi amar ekkan hi hoide antorikota gori utte, te se hoide ittun pala siyong loyon, se por por Jino Mongol Bhante icche, amiyo idu ta idu pangodi eji, heng ten gurinei ei elaka manuchunoi, Santipuro Bhante ekkan antorikota gori utte. Se por por ei bhante eje jai, ui bhante eje jai, je se antorikotan roi jiye de. Aro Gyanojyoti Bhante ine aro bej oye aro, se antorikotan. Hitte teyo more hutto ijebe hub sroddha gore. Muiyo tare behut ijebe duiye gorong, muiye gorong. Ei se ode je hutto behude hub alala dulolo guri agi ami de. Te aro ekkan oye hi, Pancheri Santipur Aronyo Kutirot Dhormo Dayita Oikko Porishod name ekko songothon age. Se songothonor sadharon sompadokko ei Pulinpur, hi hoide Bono Biharot te Arjo Oikko Porishod ne hi porishod ekko age idu, siber sobhapoti. Sei subade teyo se hoide hi hoide Dhormo Dayita Oikko Porishodor iyeun, te se hoide idu dage. Idu ei pan. Te tara ei pan, te oi Dhormo Dayita Oikko Porishodore do Santipuro Bhante uni bekkani ei hoda batta sob kichu dik diye tara sohojogita don. Sei subade Santipuro Bhante hure ei pan. Ek hoda bolte gele ei Pulinpur Biharor hi hoide onusthanani je je Dhormo Dayita Oikko Porishod ebong hi hoide ei Santipuro Bhante uni bekkune milinei mili ei somosto ine hi hoide ayojon goron. Ei senotte ei ene Gyanojyoti Bhante loi hutto bebudi Te more sroddha gore ijebe, mui tare doye gorong ijebe, ekkan antorikota age. Ebong hi hoide iya, mui je hi hoide je niti loi solong, ohingse niti loi solong. Eyo je mo niti bo loye, ohingse niti loye. Ei sini ei jete antorikota gori utte, aro ei dokko loi aro antorikota gori utte aro. Te senotte ai, ei Gyanojyoti bhante loi, hi hoide Sajarokke bhante ai, tara ei hulo olaiyo, hub hoj pabi guri agon de. Te sei subade mui sang, ei ami talloi jai guri hi hoide alada duloro agi. Daikkuno heyo hoi no pare de. Ibe more bej sroddha gore, ubo tore bej sroddha gore. Muiyo hoi no parong, ibe more sroddha gore, ubo tore bej sroddha gore, muiyo hoi no parong. Ar dijon ora ekku song amar kaje de. Te senotte ei, te mo ohingse niti lona karone ei Kulinpur Bono Bihar din din ujjol oi jalloi. Tar paromiloi te par, mui tare pijum no gorong. Mo paromiloi mui pangor, he more pijum no gore. Ei, hutu udi ai. Ei ri agi ami de. Te mui sang, bek hi hoide, hiyongani, hiyongo bhanteun, dai dageun, ei Santipur Arunjo Kutir ebong hi hoide Kulinpur Bono Bihar bhante ebong dayokkune jani guri hi hoide alada dulore agon, bekkani bek hiyongoi, bek hi hoide dayokkoi bhanteunoi, mane eni ekkan susomporko gori udo. Hitte aro eni susomporko gori tulile jiyot ekota, siyot suk oi, santi oi, unnoti somriddhi bekkani oi. Jiyot hingse hingse resa resi thai, siyot dukko, osanti, obonoti, dhongso bekkani oi. Ei jodi mui jen ohingse niti loi solong, heyo ohingse niti loi sole, he, te senotte hi hoide, ei Kulinpur hi hoide Bono Bihar aro ettun bej ujjol ok, mor bektigoto pokkottun mui jen ashirbad gorong. Sroddheyo Progolal Bhante, sroddheyo Bono Bhante, Bhogoban Buddhottun mui bor magi dong. Aro ettun besi Kulinpur Bono Bihar ujjoli udo. Te tumi do hobor po, mui jidu jang sidu moitri bhabona, moitri chinta, moitri moi hoda batta achar sini hong. Sei karone hi hoide more ubode don moitri lab. De, te se hoden ekkola dagat. Ei se moitri bhabona loi thele hi upokar age, putri bhabona thele hi hi hoide upokar age, sei bije ek sola ami desona dong de. Desona di puriyo, te ekko buro baba madi utti. Bhante, to moitri di mui mani nw parong. Iya, ajkalkar moitri loi hissu nw oi. Rag moitri loi jiddur adai guri pare, moitri loi hissu nw pare. Hitte? Hode British amolot hi hode raojano indi Mohasthabir Bhante ar tar sicchobo 10-12 jon je sromonno thangot jadon, jara pododi. Huddur jene je ikko bile balok utte pottanot. Te tara mo Bhante dagi utte ejer. Mohasthabir Bhante grihi jibonot te bohu bile balok mari icche. Te balok no dora. Te balok ki birat sela, te Bhante dagi no dora. Te sromo je bile age dikke. Bhante, balok ejer. Mohasthabir Bhante bile de, moitri de. Bhante balok ejer te. Moitri didi. Ei jotobar sromo je hoye balok ejer, totobar Mohasthabir Bhante moitri de, moitri de, moitri de, moitri de. Jeredi emon obosta olo, balok loi Mohasthabir Bhante ekkore samna samni, balokke Mohasthabir Bhante akromon guribatte burut guri di. Baloge kuguro dokken guri tagottan hamre nw paron. age dare pan. Te jaban budum guri bojje felenei, tutto benga gurinei guri, te hanani nakko hamre don. Ei sen guribette balke do tigeye. Moi ser bade adot bile ai, ek madat ibe sade mille elo. Se sade bangade diri diri, dek buje. Balokke hoi je bukko dai. Balokke ar guride moi ser bade re lagno hoi, ang din ware. Te moi ser bade lo guride, dena de bego ludi gelo. Se ludikko loi sadi andolottun balukko tuttot bong, bong, bong guri murgi. Balokke mire mire budum guri janjire dudu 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 tei. Bor bor mire bana tuttot pire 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 de. Aro bekka kej dola do mugure laibo. Balujon mugure gora oi, roje guro mugure gora oi. Pire no bandara. Hon mugor, habile haba no jai. He hoi mugor dinei de tucche, pire pire dudu dudu don de yi. He, iyo, Sromonjo bile hotte, Bhante, hom moitri buccho, buccho, buccho. Jokkon sombhob, sugi o, sugi o, sugi guri thana. Sombhob no ole gudum jale na. Ta moitri buccho. Ei je Maheshwar Bhante moitri nai. Ma babe puasar belai sobcheye puro goron tara sibe. Jokkon pohore kintu control guri paron. Jokkon pohore jiyan hoi, iyan loi don, bon loi don, iyan goron, bon goron de. He bej gurile goi, hi goronne? Ma bappune yo puasar ore gudum jale don. Maheshwar Bhante moitri loi, ma bappuno moitri dik janye. De. Ei, se puro agotte. Ei sen ola mui hude, moitri di no manonge. Te siyan loi udi jiyegoi. Udi jana poredi, te onno onno borgo babune hodo. Bhante, umuk babu je holo, he ile moitri di no mane. He rak kutri di mane de. Odi, rak kutri loi hode bekkuno mari leyo. Hode nijo mokkulo no mare hor. Hode mokkulo joto rak kutri leye, esi to bai puli bola, tai koi. Ole hoji ke. Te borgo babu yo no more. Nekkoi bile mokkore joto rak tuli ai. Sobak mokkore huli bola tai. Buje no pare. Te moitri bhab dharon gorile morotto nekkoi ai. Te atte mokkore bile thanda oi. Tara hotale. Bekkuno pare le nijo mokkore no pare ar. Kutri diloi. Te Maheshwar Bhante, he je Buddho sisyo do, je jiddur pare te je giyude, e sorsa gojje. E je moitri nai. Te giyude, te hi hoide Bhogoban Buddho tar do tar monot hi hoide opuranto opromeyo moitri. He ai? He manjore yo icche moto monot guri di pare. Rosmolo name ekko hi hoide dai, dai gai. Ei Licchobi Mollo. Te se hoden hi hoide Bhogoban Buddho jiyot thamot jeye, siyot Anando Bhante dega gora jeye. Anando Bhante hotte, "Bondhu, tomar birat lab olo, birat lab olo." Iya, ei je, mane hi hoide, iya, ei hi hoide, Sakko Singho Bhogoban Buddho tomai do icche, tomar iyot birat lab olo, birat lab olo. Rosmolo bile hotte, "Bondhu, mui do senne mone no gorong." Iya, mui do joto bole bole. Ama dejo rajabo hukum dede, Bhogoban Buddho ejer je tare obbottorna no janaiyo, mui tare kayik dondo, ortho dondo ani dim. Ese dondo boi ecchonge. Te Anando Bhante ekkan sudung ui, no made ar. Mui holung hi, te hoi hi. Te se hoden Rosmolo jiyegoi, te Anando Bhante Bhogoban Buddho idu jiyegoi. Bhogoban, Rosmolo ani ye hor. Ekkere thammor ekkan mujuri de. Screwdriver loi jani screw mujuri de, side mujuri de. Te Bhogoban Buddho, "Rosmolo sugi ok, Rosmolo sugi ok." Ei anjire hoyek polla sinde goron, moitri denar sate sate Rosmolo monot bile ekkan bitorko udilo udi. "Tui hi anye manuj? Eto raja, maharaja, dhoni, mahadhoni. Ei hi hoide iye jadon. Mane Buddho, Bhogoban Buddho jadon. Tattun ashirbad lodon noi, tara guri lodon noi. Te tui anye hitte hoi? Tok jana usit." Te tomar oi je Bhogobane hudu, Bhogobane hudu, Bhogobane hudu, Bhogobane hudu. Jon sukki egoi, Bhogoban Buddho di thengo sere. Sirebot boriyegoi, "O Bhogoban, more khoma guri, more khoma guri, mor iyogal, porogal, dirghokal, hido sugal, more ekkan upodes de, upodes de, upodes de." Te Bhogoban Buddhor upodes huji guri te jiyegoi. Bhogoban Buddho ai manjo monore mujur di parede. Manjo mon noi, emana mono mujur di parede. Nalagiri hosti, hum diye dosoni mokke, ha kalon tarane Buddhor jekkani iye ude, iye guribatte jar, uribatte jar. Te Bhogoban Buddho Nalagiri sugi o, ide tattun ujicche. O more ma, mui hi gorongotte? Mui hosti na, Buddho nagore uribatte jangor, mor do birat oporad or. Jo guri adu parinei, sorodan Bhogoban Buddho tengan sumi dinei di salam guri ure, ullomi diye daba. Te Bhogoban Buddho jiddur moitri bol age, amar do siddur moitri bol nei, siddur no parileyo, je hintu jiddur pare, amattun je moitriyan chorcha gora poribo. De, Bhogoban Buddhor sissor moddhe aro Subhuti Bhante, Onodeng Majanjer hi hoide guru beibi. Jeni Onodeng Majanjer jedon beran dan diye, heyo seni probojje niye, sei hoite je bhantere te hoj pai, gom pai. Ei moitri bhabona hoide, moitri bhabona gotte gotte prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan lab gojje. Tritiyo dhyan sitte pore onitto dukkho onatto, ar hi hoide, tar priyo bondhu hisebe onitto dukkho onatto trilokkhon bhabona guri ne guri, jadi badi onagar margo lab gojje, se poredi orohot oye. Orohot onar porediyo je ibe te pine je moitri bhabona gore, pine se jele bile je goranot darai oi. Se goranot gire jena hode bile, ei gorbo bekkun sugi odo guri te moitri debo. Te Buddho amolot bohu orohot bhante ela. Onnanno orohot bhante unore moitri pindodan dile, dayokkune monan jekkon huji oi. Ei je Subhuti bhantere pindodan dile, sittun bej huji oi. Iya, aguno orohot, heyo orohot, song song orohot. Te tare dan dile hitte manuje huji oi? Te siyot jeboyo, ei gorun bekkun sugi odo, monore bekkun huji de udibo. Tar moitri probab oi. Ei jare huji onne. Te Subhuti bhante jiddur moitri bol age, sajori bhante do siddur nei. Oto de tai tiri tuli oi ki ode. Rajasana Mahasthobir bhante ode kende. Tobu jiddur pare te chesta gore. Moitri loge batte de. Te siddur Subhuti bhante siddur no parileyo. Je hissu hissu pare de no o. Se de ek bakke manuj bekke sigar or. Te muiyo hong, mui ekmatro anye tige honge moitri guni. Ei bhikkhu, sramon, dayok, dayika, ei hi hoide army, police, BDR, ebong hi hoide manye, no manye, sanskar hi hoide, mui tige honge ei moitri loi. Ei, he mui tarare hong do, ei manye boleyo je mo bei bei hut baile. No manye boleyo mo bei hut baile. Sanskar bole mo bei hut baile. Gonotantri bole mo bei hut baile. Mono sa mo bei hut baile moto. Ubekkun te sa baja do. Ubekkun hoi pak. Ei je moitri loi, moitri dena karone mui icche moto jini uno sini je paro. Ei senotte lai hi hoide, upasok, upasika lok, mui tomare bekkunore ahobban guri, tumi ei moitri loi thago. Judiyo hi hoide, moitri loi ai, jiddur tigi pare, rag gotte besi tigi pare. 1986 1 May, ei Panchur elakat je hi hoide habame maramari oye, se Buddho somadhi dibajje de brigade 12ta hoite 4ta song. 4ta o bajje, ar gure jeyon, iyonottun, "Ei, ostro phelo. Ei je phelo." Mane hi hoide, ei jadi phelo, ra phelo. Buk buk phele de jeyon. Mane se 4 ghonta bana. Ei, besi ei rag gotte loi hingse loi besi lasting guri no pare. Ei, moitri loi jiddur pare, rag gotte loi no pare, hingse loi no pare. Te se hingsean jole dinei di, poredi je aro moitri dinei di, tara thanda guri diye. Ei moitri olode durbol rokka koboch. Mane durbol gosti moitri dile tara jiddur rokka pan, onno loi no pare. Te koruna olode sobolor khomotar sthayitto. Hi? Sobol gosti, sasok gosti, judi durbol gosti oi, judi koruna porayon on, tara jiyan osubide siyan puron guri don, jiyan osubide puron guri don, he durbol gosti ole sobol gosti ole bidroh no goron. Ar mor jiyan age siyan de, mor jiyan siyan de, hon tale to bujje bujje du. Serba bidroh no. Ei sasok gosti, sobol gosti, koruna porayon ole, tara dirghokal tara sason guri paronne. Ei durbol gosti, ei hi hoide sosito gosti, tara mrittu poran ole tara tige paronne. Upasok upasika lok, mui do bek hobor loi, te sedotte ei tomar bekkunore ahobban guri, mane bhikkhu, sramon, dayok, dayika, hiyonge hiyonge jate hono bejal no oi para, ei bekkune moitri porayon, moitri porayon. Iyen hone oi mo desona thum olo.